Ame'ẽse enterovépe la bienvenida ko atýpe guarã hermanokuéra. Ñanepyrũ ñande aty ikatu pepu'ãmi japurahéi oñondivepa pe purahéi ciento Ñaporoperdonákena. Ñahendumi pe purahéi. Che ajapo la ñembo'e hermanokuéra. Jehová ore Jára marangatu, rojapo Jehová ko ñembo'e, roagradece entero eme'ẽva Jehová ko este día, ñande rekove Jehová, avei pe privilegio ijojaha'ỹva, roime ápe Jehová en tu casa de adoración. Roagradece porque gracias a tu organización, ikatu roreko Jehová la información, rogueropu'aka hag̃ua ore jerovia, avei Jehová péicha ikatu rosegi Jehová tape po'íre. Roreko heta información ko ára Jehová, upévare rojerure Jehová ndéve, erovasa cada uno de nosotros para que entendamos bien lo que se va a decir desde la plataforma. Gracias Jehová porque ko mundo ivaive ohóvo, pero ore roreko esperanza ijojaha'ỹva. Pero siempre Jehová necesitamos tu espíritu, tu apoyo y tu bendición. Upévare rojerure ndéve ko'ã mba'e Jehová. Erovasa umi hermano que también están en el Zoom, porque hay problemas, Jehová, pero bueno, estamos aquí en tu casa de adoración. Erovasa umi hermano orekóva parte, Jehová, y de esta manera también todos que podamos dar, aunque sea un comentario. Perdóname, Jehová, porque rojavy meme ára ha ára. Cristo Jesús, tu Hijo amado, oro ndéve taupéicha. Ko ára, hermanokuéra, ñanemandu'áta peteĩ kuña iñakãguapýva ojapo va'ekue. Umi mba'e ha'e ojapo ojapo va'ekue osalva iménape. Ajépa. Péro avei ha'e peteĩ persóna ke opytyvõ Davídpe ojapo hag̃ua la iporãva. Péro pensemos lo siguiente, hermanokuéra. Ko ehémplo ñanepytyvõ jajapo avei ha'e la iporãva Jehová renondépe. Upévare, hermanokuéra, ñapensamíntena. Jehová ome'ẽ ñandéve informasión, heta informasión ko'ã aty rupive. Por ehémplo, mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ ñane estudiantekuéra oreko hag̃ua peteĩ amistad Jehovándi? Bueno, peteĩ vidéo rupive ikatu jahecha upéva. Péro ermanokuéra, ñanepyry hag̃ua. Primero, ermanokuéra, hermano Miguel, el hermano Miguel, ombohovái ko porandu. Erepensa porãpa rejapo mboyve algo? Adelante, hermano. Pe ñañe'ẽvo pe jejokokuaáre, upéva peteĩ privilegio iporãitereíva jéva. Mba'érepa? Porque Jehovágui voi ou upéva jéva. Upéva ore perfecta. Péro ñande yvypóra ñane imperfecto. Upévare hetaitei mba'e osucede ajéva ko yvy tuichakuére. Porque la gente ndorekói pe jejokokuaa. Upévare ivaive ohóvo ajépa. Jahechami peteĩ káso osucede va'ekue yma este, David rehe. Mba'épa oikuaa va'ekue hese ndojejokokuaái haguére. Pe che ñaleemi pe este, Primera Samuel capítulo 25 versículo 11 ha 7 guive 11 pe. Ha upéi pe 25, 13, 21 ha 22. Abrir el libro. Ore ruvicha David ohendu reñapĩha hína umi nde ovecha, ha oipota nde reikuaa ore ndorojapói hague mba'eve ivaíva nde pastorkuérare roĩrõ guare hikuái orendive Carmélope. Ha noñemondái chuguikuéra mba'evete. Eporandúnte nde pastorkuérape. Ha'e he'íta ndéve, Ha'e, ha'e he'íta ndéve upeichaha. Ko este día, entéro nde rovy'a ha rofesteha hína upévare roipotánte reguerohory ha eme'ẽmi oréve nde ra'y ha Davídpe oimeraẽ mba'e hembýva ndéve ro'umi hag̃ua. Upémarõ umi kuimba'e oho he'i Nabálpe David omanda va'ekue chupekuéra. Ha'ekuéra he'ipa rire umi mba'e, Nabal ombohovái chupekuéra. Mba'ére piko ojekree David Jesé ra'y, che ajapo hag̃ua la ha'e oipotáva? Ko'ág̃a Ko'ág̃a umi heta esklávo okañéntema ipatróngui. Che akarnea kuri ame'ẽ hag̃ua che rembiguaikuérape imba'erã. Piko che aikóta ame'ẽ peẽme pan, y ha so'o. Hi'arive ndaikuaái ni moõguápa pe peju. Ha pe versículo 13, 21 ha 22 he'i. La tecnología. Ahí está. Pero. Upepete David he'i soldadokuérape, Káda uno pejagarra pende espáda ha pemoĩ pende ku'áre. Upémarõ ha'ekuéra omoĩ iku'áre ijespáda ha avei David ojapo upéicha. David ndive oho cuatrocientos kuimba'érupi ha doscientos opyta oñangareko ikosakuérare. El 21 y el 22 dice. David he'i kuri ohokuévo, Hetaite ningo che mba'e porã ko karai ndive. Pe desiértope, che aiko añangareko opa mba'e ha'e orekóvare, ha mba'evete nokañýi chugui. Ha ko'ág̃a ha'e péicha opaga chéve. Ko'ẽrõ g̃uarã che ajukáta Nabal ijesklavokuéra ha ni peteĩ kuimba'e jepe opyta reírõ, Ñandejára tokastiga el dóvle che enemigokuérape. Jahecháke pe David oikuaáke pe desiértore. Ndaha'éi ha'e ohónteva hína omarika hag̃uáicha ajéva. O si no ha'e okañy oiko hína kuri Saúlgui. Porque ojukase va'ekue chupe Saúl. Entonces ha'e oho oiko pe cérrope itakuáre. Ha upépe ojotopa hikuái umi Nabal esclavokuérandi, ombopaseáva hína ijovecha. Ha upévape zona ha'ekuéra oiko hína pe frontera ypyetépe. Ha upéipe oĩ heta okruzáva este, opaichagua este, mondaha. Ha David imba'e porãiterei karaínte, entonces oñangareko la hymbakuérare. Ha upéi oikotevẽma hikuái hikuái iñembyahýmaramo David este, omondo este, diez kuimba'épe. Nabal rendápe ikatu hag̃uáicha ojerure chupe la ho'umi va'erã. Porque pe upe tiémpope umi ovecha oñeñapĩha tiémpope este, ojejapo jepi este, karu guasu ajépa. Entonces katuete hemby la hi'upy. Ha David omondo chupekuéra ajépa la ojerure ho'umi arã hikuái. Ndaha'éi aipo okarnea va'erã chupekuéra umi animal chupe g̃uarã ajépa. O si no ha'e ojerureka chupe umi hembymívante he'i. Ha mba'e ko karai opensa? Mba'e mba'éicha ha'e oactua ajépa? Bueno, ha'e upépe ha'e este ojahéi Davídre ha avei umi iñirũnguérare. Porque ko karai ijorgullóso. Entonces, mba'e David ojapo? Ha ko'ág̃a jahecháta mba'épa ojapo ha máva oipytyvõ Davídpe. Jaleemi pe capítulo 25, versículo 25, 26, 32 ha 33. Ha upépe he'i, Che karai, Por favor, ani repena Nabal rehe, pórke ha'e ndovaléi mba'everã. Pe héra voi ohechaukaháicha, ha'éngo ni michĩmi naimba'eresekuaái. Che diskulpána, che ningo nde siérva ha naiméi kuri nde remondórõ guare ne mensaherokuérape. Ahura ndéve Ñandejára Jehová oikovévare, ha nderehe siertoha la ha'étava ndéve. Ko'ág̃a ha'e hína pe chemboúva ani hag̃ua, Jehová hína chembou hína ani hag̃ua reporojuka ni reñevenga. Aipota entéro ne enemigokuérare ha umi ndepersegívare toiko pe Nabal rehe oikótava. Ha pe 32, 33 he'i. Upémarõ David he'i Abigaílpe, Toñembotuicha Jehová Israel Járape, ha'e nembou haguére che rendápe ko este día. Ñandejára tanevendesi neakãguapy haguére, ha tanevendesi ereko haguére ko este día pono añevenga ha aporojuka. Jahecha ápe Abigaílpe ajépa omomýi pe oho hag̃ua Davídpe ojoko, pono ke ojapo pe desgracia, pe masacre ajépa. Porque la venganza ndaha'éi hína cosa iporãva. Porque upéva a veces ñande raha al extremo porque ñande ñapensa pe ojejapo ha pe ojejapóva ñanderehe ajépa. Entonces ñande ñande pochy reve nañapensái. Entonces David upépe ha'e kuri ojejoko kuri pues ha'e era pono ojapo upéva aja. Pero pe kuñakarai sí omomýi chupe, entonces ha'e oho ojapo pe ojapo va'erã, entonces Jehová upépe ha'e he'i Jehová ojevaleha hese. Ha upépe David omomba'e avei Jehovápe porque ontende mba'épa la ojapomo'ã va'ekue. Ha oaguyjeme'ẽvo ajépa Abigaílpe he'i chupe que Jehová obendeci hag̃ua chupe. Claro, upépe ha'e opáy. Ha ñandéve hermanokuéra ko'ág̃a mba'e ikatu ñande ñandepytyvõ ajépa ko tiémpope ajépa. Ndaipóri hína este Abigail ñandepytyvõ hag̃ua ajépa. Péro si oĩ hína Jehová ñe'ẽ. Upéva jaleemíva pe Proverbio 15, 28. Mba'épa he'i? Pe ihústova opensa raẽ oñe'ẽ hag̃ua, péro umi iñañáva noponderái la he'ítavare ha opoi rei reínte ijurúgui. Heta oĩ hína peichagua persóna ajépa. Péro ñande ñapensa porã va'erã jajapo mboyve álgo, ko'ýte ñaime jave desanimádo. Mba'érepa? Pórke ko sistéma ñandejopy ajépa. Péro ndajajejokokuaáramo, katuete ñanepytyvõta ajépa ko Proverbios 15, 28 he'íva. Hermano Miguel, y por ahí te la presentación, hermano. Muy bien. Ko'ág̃a, hermano Francisco ha enterovépe. Hermano Francisco oreko pe tema. Oro kui oĩva la Biblia-pe. Adelante. Ñaime invitado enterove, ña ñakomentaséramo térã ñaiméva Zoom-pe ha ñaiméva presencial avei. Ndaipói prioridad ave. Ohupíva ipo ikatu ahecháma guive, ndaipóimo'ãi problema. Mba'épa ñaaprende ko semana ko lectura-pe? Pe oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Jahekamína chendive ikatúramo Primera de Samuel, capítulo 25, 18 ha 19. Ha jahekami peteĩ lector oleeséva. ¿Alguna que quiera leer? Chami. Hermano Elvis. Enseguida Abigail ojagarra doscientos pan, mokõi mba'yru renyhẽte vino, cinco ovecha okarnea pyréva, cinco mba'yru renyhẽte trigo oñemaimbe pyréva, cien torta ojejapóva úva pásagui, doscientas torta ojejapóva ipógui ha ohupi umíva umi vúrro ári oraha hag̃ua. Upémarõ ha'e he'i isiervokuérape, Tapeho katu che renonderã, che posegíta. Péro ha'e nomombe'úi mba'eve iména Nabálpe. Aguyje nde lectura de che hermano. Peporandu, Ikatúpa ja'e Abigail ndorrespetái hague iménape? Mba'épa ikatu ja'e hese? Mba'épa ikatu ja'e? Chami. Chami. Veamos. Una manito ahorita me parece que hay. Eh, hermana Mirna Mato, ñahendumíne comentario. Nahániri, ha'e ndojapói rire mba'eve heta kuimba'e inocente ojejukaramo'ã. Ha avei Abigail ndojapói rire mba'eve avei ndojapói rire mba'eve omoirũtakuri hína pe iménape hembiapo vaípe. Aguyje. Eh, hermana Natasha. A diferencia de Nabal, Abigail era espiritual, upévare ha'e oikuaa porã iñe'ẽrendu ha omotenondeva'erãha Jehovápe iménape rangue. Upeichaite. Upéva la diferencia entre Nabal ha Abigail. Tuicha la diferencia. Péro ja jahechami mba'épa ñanembo'eve ra'e umi capítulo, umi versículo jalee va'ekue ko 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 lectura jareko ko semana-pe g̃uarã. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõtava nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchotava ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Mba'épa mba'e óro ku'ípa jatopave ra'e? Hermana Cristina. Chéve che gusta capítulo 25, versículo 10, que upépe ohechauka que Nabal oikuaa porã va'ekue Saúlpe, porque he'iháicha versículo 10, Nabal oikuaa David Jesé ra'y, avei odipara hína Saúlpe. Ha oimérõ oikuaa Saúl pe Samuel, digo, ungi va'ekue Davídpe rréi rréipe guarã. Péro ndojapói la iporãva pórke ndoapojái Jehová volunta, upévare he'iháicha versíkulo 38, Jehová okastiga Nabálpe omano. Aguyje. Me parece que Dayana levantaste la mano, ¿puede ser? Sí. Pe oñemombe'úva capítulo 25-pe che mbo'e mba'éichapa Abigail iñarandu rupive ikatu osalva hekove ha umi oĩva hógape. Upéicha avei che ikatu aheka pe py'aguapy congregación-pe. Ha he'iháicha Proverbios, pe orrespondéva py'aguapýpe ombohasaite pe pochy. Aguyje, para ne comentario avei. Otro que quiera comentar, veamos. Hermana Luisa. Pegua ko ojapo va'ekue Abigail ha oho, ha ha'e oho oñeumilla avei David renondépe ha he'i chupe, Jehová ha'e hína pe chemboúva ani hag̃ua reporojuka ni reñevenga. Eipota entéro ne enemígo ha umi ndeperhudikaséva toiko pe Nabal rehe oikóva, aipota oiko hesevekuéra. Péro ha'e osalva pe iména, oikuaa pe iména iñañaitereíha ha mba'épa la ojapo va'ekue David umía ha upéva la iporãitereía la iñakã porã rupi ha'e osalva ndoikói peteĩ masacre. Oye, gracias, hermana, en el comentario de avei. ¿Alguno otro que quiera comentar? Hermana Sabrina. Sí, ore tembirekokuéra heta ikatu ñaaprende Abigaílgui, no? Porque, por ejemplo, peteĩ tembireko, no? Ohayhu ha orrespetáva Jehovápe, tuichaiterei ikatu oipytyvõ, no? Ifamíliape. En el caso de mi hermana ndorekóiva cónyuge cristiano, no? Eh, ha ha'e ndoikomo'ãi okalkula mba'éichapa ifacilvéta chupe opoi hag̃ua iménagui, ajépa. Upéva rangue pe tembireko orrespetáta chupe ha oñemoĩta ipoguýpe, no? Péicha ikatu omokyre'ỹ chupe, no? Oaprendeseve hag̃ua Jehovágui. Ha jepe ha'e ndodesidíramo oservi Jehovápe, bueno, lo mímonte ha'e ikatu ovy'a, pórke ifiél chupe. Aguyje, iporã ne comentario avei. Hermano Ariel. Chéve chegusta pe capítulo 25-pe, pe ohesa va'ekue Abigail ha Davídpe, chembo'e mba'éichapa David iñehumilde va'ekue ohendu hag̃ua ha upéva ha peteĩ cualidad entero ñañeha'ã va'erã jaguereko. Jehová oipuru haguéicha Abigaílpe, ikatu oipuru oimeraẽ ermáno kongregasionhágui. Upeichaite. Jahechami peteĩ comentario más jaguereko tiempo. Uno más. Jahechami virtual pemojupíramo hermano virtual. Hermana Juanita. Perdón. Abigail, no, opyta ire de brazo cruzado, ha'e ocompartíta kuri, o sea, ndopytái de brazo cruzado, porque o si no ocompartíta hína kuri hasta, ha'e ocompartí hasta cierto punto, no, pe culpa orekóva iména, no. Ha'e orreconoce que más que nunca obedece arã pe lealtad, o sea, oreko arã lealtad Ñandejárape ha ante que ha'e iménape, jahecha haguéicha ha'e punto de vista de alguno capaz que he'i que ha'e desobediente hague iménape. Sin embargo, ha'e ndaha'éi upéva kuri la ojapóva, sino que ha'e más bien ileal Ñandejárape, no? Ante que Nabalpe, porque Nabal ojeporta vai ha ofalta el respeto Ñandejárape entre pe ielegido Davídpe. Aguyje che hermana ne comentario. Gracias mante. Ha aguyje mante enterovetépe pene comentario porãitére. Ante hermano Francisco ha enterovépe avei. Ko'ágã, hermano Ezequiel ojapo la, la lectura. Capítulo 25, 1 guive 13 peve. Adelante, hermano. Tiémpo rire Samuel omano ha entéro Israelgua oñembyaty ha hasẽmba hese. Upe rire oñeñotỹ chupe Ramápe, hóga ypýpe. Upéi David oho Paránpe, pe desiértope. Moábpe oĩ va'ekue peteĩ karai ipláta hetaitereíva. Ha'e oreko 3000 ovecha ha mil kavara. Ha'e oho jepi omba'apo pe siuda héravape Carmelo, ha upépe oñapi ijovechakuérape. Pe karai héra Nabal ha hembireko héra Abigail. Ko kuñakarai iporãiterei, ha iñarandu ha imba'erechakuaa. Péro iména ijarhél ha oporotrata vai. Nabal ningo Caleb familiare. Peteĩ vuéltape David oĩ aja pe desiértope oñemombe'u chupe Nabal ojapiha oikóvo ijovechakuérape. Upémarõ David omondo diez kuimba'épe Nabal rendápe ha he'i chupekuéra, Tapeho Carmélope, ha pejotopa vove Nabal ndive peje chupe che aikuaaseha mba'éichapa oiko. Peje va'erã chupe, Roipotaite siémpre oho porã ndéve ha reikove puku. Hi'ãite oĩ porãmba ne família ha opa mba'e erekóva. Ore ruvicha David ohendu reñapiha hína umi nde ovecha. Ha'e oipota nde reikuaa ore ndorojapói hague mba'eve ivaíva nde pastorkuérare, oĩrõ guare hikuái ore ndive Carmélope. Ha noñemondái chuguikuéra mba'evete. Eporandúnte nde personalkuérape ha he'íta ndéve upeichaha. Ko este día entéronte ovy'a ha ofesteha hína. Upévare roipotánte oreguerohory ha eme'ẽmi oréve ha nde ra'y Davídpe, oimeraẽ mba'e hembýva ndéve ro'umi haguã. Upémarõ umi kuimba'e oho ha he'i Nabálpe, David omanda va'ekue chupekuéra. Ha'ekuéra he'ipa he'ipáre umi mba'e, Nabal ombohovái chupekuéra, Mba'e piko ojekree David, Jesé ra'y, che ajapo hag̃ua la ha'e oipotáva? Ko'ág̃a heta esklávo okañýntema okañýntema ipatróngui. Che akarnea kuri ame'ẽ hag̃ua che rembiguaikuérape. Mba'ére piko che aikóta ame'ẽ peẽme pan, y ha so'o? Hi'arive ndaikuaái ni moõguipa peẽ peju. Upémarõ umi kuimba'e oho jey David rendápe ha omombe'upaite chupe la oiko va'ekue. Upepete David he'i isoldadokuérape, Káda uno pejagarra pende espáda ha pemoĩ pende ku'áre. Upémarõ ha'ekuéra omoĩ iku'áre ijespáda ha David avei ojapo upéicha. David ndive oho cuatrocientos kuimba'e rupi, ha doscientos opyta oñatende ikosakuérare. Hermano Ezequiel, y por ahí te la lectura, hermano. Ikatu haguáicha omyesakã ñandéve ko folleto jaleeha ñembo'e porãve hag̃ua, el hermano ojapo iporãite la lectura, mba'érepa? Porque ha'e olee syryrýpe, de corrido. Avei ikatu haguáicha olee, por ejemplo, peteĩ hermano conferenciante en una conferencia pública, como corresponde. Muy bien, correcto, hermano. También, otra cosa importante, que el hermano estaba bien parado. Así que, muy bien, hermano Ezequiel. Eso es importante, ¿no? Porque si uno está mal parado, está apoyándose o está nervioso y está así, se pierde el valor. Muy bien. Ah, y el hermano lo hizo en forma de reemplazo. Eso vale también mucho. Muy bien, ahora tenemos al hermano Ariel. Pe aty mokõiha, ñambo'e porãve hag̃ua. El hermano oreko ko tema, Evy'ave eporombo'évo. Ñaipytyvõ ñane estudiantekuérape oreko hag̃ua peteĩ amistad Jehovándi. Adelante, hermano Ariel. Ndaipóri ningo dúda jaserviha Jehovápe jahayhúgui chupe. Mateo kuatiañe'ẽme he'i ñandéve upe mba'e, así que jaleemína chendive, por favor, Mateo capítulo 22, versículo 37 ha 38. Upépe he'i. Ha'e he'i chupe, Rehayhu va'erã Jehová nde Járape nde py'aite guive, nde rekove kompletoite reheve, ha entéro ne pensamiénto reheve. Kóva hína pe primer mandamiénto ha pe iñimportantevéva. Upépe ningo ohechauka porãiterei pe iñimportantevéva pe mborayhu Jehováre umi mandamientokuéra apytépe. Ajépa peteĩ tapicha omaña porã jepi mba'eichaguápa hína oiporavo iñangirũrã? Ejepysakamína ko frásere. Pe angirũ ha'e hína peteĩ ojoajúva hína nendive, ikatu ha'e voi peteĩ mba'e ndehegui. Remomba'e ha nderekate'ỹ voi hese. Ha he'iháicha ko téma réra ñaipytyvõkena umi estudiántepe oiko hag̃ua chuguikuéra Jehová amígo. Jahupytýramo upéva, pe mborayhu Ñandejárare Ha'e hína pe ome'ẽtava mbarete pe estudiántepe. Ojapo hag̃ua umi kámbio hekovépe. Oñemoĩ umi pruébare ha ipahápe oñeme'ẽ Jehovápe ha ojebautisa. Ñane estudiantekuéra oñanduva'erã Jehová mborayhu ha'e ome'ẽva chupekuéra. Mba'éichapa ñaipytyvõta chupe ko mba'épe? Umi porandu rupive. Mba'e nembo'e Ñandejáragui kóva ha mba'éicha Jehová mborayhu ohechauka ndéve ko mba'épe? Ñañeha'ãkena jaestudia jave ñamombateremie pe amistad ikatúva oreko ñane estudiante Jehovándi. Tomoĩ ohóvo michĩmi umi mba'e oaprendéva hekovépe. Tojepy'amongeta Jehová ikatúva ome'ẽmi chupekuéra ára ha ára, ha'e ningo iñamigoha, itúva ha ijára. Ipahápe javy'aiterei ningo oiko rupi chuguikuéra Jehová amigoite. Ko'ág̃a ñame'ẽta ñama'ẽta peteĩ video ha upéi ñambohovái umi porandúre. Péro mama, eha'arõna. No arami, ndaikuaaséi, ejeheja chéve umi Jehovakuéragui, umíango vyrésa. Péako ko'ẽrõite ojehasa jeýta ndehegui. Navidad añoite ningo ñaimema oñondive, epromete chéve ejutaha. Sípa, ani refalla chendive che memby. Sí, solo que ndafallaséi ningo che sýpe. Péro ndafallaséi avei Jehovápe. Si rontende, pórke mokõivéape rehayhu. Jehová ningo ikatu nepytyvõ. Eñembo'éna chupe. Ñag̃uahẽna. Heta añemongeta Jehovándi ha amombe'upaite chupe mba'éichapa añeñandu. Ha chemandu'a peteĩ salmo iporãitereívare. Che asegíta pe añetegua rapére. Ñandejára, chepytyvõna ani hag̃ua chepy'amokõi, ikatu hag̃uáicha arrespeta nde réra. Ha upéi, jahareíta pio hese. Nemandu'a reikuaasevérõ guare peteĩ promésagui? Ko'ág̃a ndehaitéma repromete álgo. Si, jaikuaa upéva. Porque no nos cansamos de verlo, ¿no? Pe primer porandu he'i, Mba'eichagua situación ijetu'úvapa oñepresenta Aramípe? Ikatu pekomenta. Hermana Cristina, por favor. Arami sy oipota ke ha'e ofesteha hína, ofesteha Navidad hendive, no? Peichaite. Hermana Mimi, por favor. Jahecháke péa pe situación ijetu'u chupe, no? Porque isy obliga prácticamente chupe, no? Ha he'i epromete chéve. Ha upépe ha'e ojejopy porque oĩ ohayhu isýpe ha avei Jehovápe. Pero ha'e, bueno, upévare ha'e oñemoĩ hasẽ, no? Pero ha'e después omombe'u imaéstrape mba'épa la ahasa hína ha pe pe otra compañera he'i chupe, no? Emombe'upaite Ñandejárape. Ha upéva lo ha'e ojapo va'ekue. Aguyje. Sí, hermana Luisa. Por favor. Osona chéve peteĩ pasádope la Arami sy he'i akue chupe la ejedehápe Jehovakuéragui. Péa peteĩ la paraguayakuéra la sy jurúpe péa lo primero ha he'i marãiko nde he'i ndéko ja rejebautisáma akue ndéngo marãpa reelegí pe ivaivéva todo la verdad Ha la amor a Jehová siempre otriunfa ha pe Ramiro oiko akue la omoĩ en primer lugar la Jehovápe que antes que la isy. Peichaite. Aguyje. Siguiente porandu he'i, Mba'éichapa Nilda oipytyvõ Aramípe? Algo ya se comentó, ¿no? Pero, hermana Jerónima, por favor. Ha oipytyvõ chupe pórke he'i nde'íri chupe no aníke rehóti ni mba'eve. Rontende he'i chupe, pórke nde rehayhu la nde sýpe ha ehayhu avei Jehovápe he'i chupe. Péro eñembo'e chupe, Jehová neipytyvõta he'i chupe, ha upéva oipytyvõ chupe. Ah, ahí estaba, ¿no? La solución. Javier, por favor. Sí, ha oaplika ko'ápe avei pe he'íva primera Juan 5:3, que ñande katu jaikuaa Jehovápe, pero sin embargo umi léikuéra ipohýi ñandéve hína porque jareko ñanepy'amokõi o ñakambiava'erã tekotevẽhápe. Pero en este caso Nilda oipytyvõ aramípe avei ikatu hag̃uáicha oñepy'amongetave ha ikatu oelehi oiporavo porã ko'ág̃a, no? Ome'ẽ pe siguiente paso, ohayhúma Jehovápe, oikuaáma Jehovápe, péro okambiava'erã ikatu hag̃uáicha otoma peteĩ decisión iporãva. Aguyje. Última porandu he'i, Mba'épa ojapo Arami oaguanta hag̃ua pe situación ijetu'úva? Hermana Juanita, por favor. Arami omombe'u, no, que oñembo'e hague Jehovápe omombe'upaite hague chupe la ojopýva chupe ha upéva oipytyvõ chupe porque Nilda oakonseha chupe kuri oñembo'e hag̃ua Jehovápe ha ha'e ojapo upéva. Así que upéva oipytyvõ chupe odesidi porã hag̃ua pe tenonderã. Aguyje, Juanita. Última, último comentario. Débora, por favor. Ha heta, no, oñembo'e Jehovápe. Ha he'i peteĩ jeýnte. Ha pe vidéo avei jahecha mba'éichapa ha'e ojepy'amongeta. Ha upépe ohecha mba'éichapa Jehová ombohovái pórke imandu'a peteĩ téxto oipytyvõ chupe. No, ikatu haguáicha ndoguerekói ikorasõ dividído, sino ome'ẽ Jehovápe entéro mba'e ikuaite guive. Ha upéicha ojedesidi ha ojevautisa. Iporãite nde comentario. Gracias, mante, hermanakuéra, por su excelente preparación. Mante, hermano Ariel, y a todos por los comentarios. Y por ahí te la consideración, y hermoso el video. Ko'ág̃a ojapo pe parte el estudio bíblico nuestra hermana Natasha Hilda ndive. Adelante, hermanas. Ko'ág̃a jahecháta pe punto cuatro. Jehová oipota reikuaa ha reipuru héra. Rehechápa ra'e pe video? Si, ahecha. Iporã upéva. Ko video iporãiterei, tres minútonte omoesakã heta mba'e Ñandejára réra rehe. Jahechami ko video ha upéi ñañe'ẽvéta. Bueno, ajépa iporã ko video, Ndépa ere Jehová oipotaha umi hénte oikuaa héra? Mba'épa ere? Ha chéve g̃uarã que sí, porque oĩ va'ekue hetaiterei hendápe umi manuscrito tuichavévape jatopa 7000 vése upe téra. Upeichaite, Hilda. Pe, pe vidéope oexplika umi país Israel ypýpe oadora va'ekue Baal, Astoret ha Mólekpe. Ha upéi síglo primérope umi hénte oadora Ártemis, Hermes ha Zeus. La Bíbliape oñe'ẽmbaite ko'ã dios réra. He'iháicha Primera Corintios 8:5 umi hénte he'i oĩ heta dios, dios gua'u hikuái ajépa. Péicha avei la Biblia oñe'ẽ jave Ñandejára tuichavéva ome'ẽ ótro térã. Nemandu'ápa mba'éichapa ojetradusi español ha guaraníme ko téra? Sí, ikatu ojetradusi Jehová térã Yahvé, péro ojeipuruve ha o ikonosidove Jehová. Exactamente. Opyta claro entonces mba'éichapa mba'éicha Ñandejára réra. Ko'ág̃a jahecháta Jehová oipota enterovéva oipuru héra. Ikatúpa relee Romanos 10:13? Sí. He'i, entéro ojeroviáva Jehová rérare ojesalváta. Gracias nde lectura-re. Entonces, mba'épa ere Hilda, mba'érepa iñimportánte jaipuru Ñandejára réra? Pórke jajeroviáramo Jehová rérare ikatúta jajesalva. Añete la eréva. Ha avei mávapa oipuru ha ombo'e va'ekue ótrope Ñandejára réra Jehová? Jesucristo oipuru ha oipuru hague Ñandejára réra ha omano mboyvemi oñembo'e Ñandejárape ha he'i, Che aikuaauka chupekuéra nde réra. Exactamente, muy bien. Em, Iporãite entonces, ko'ág̃a añeporandu ndéve, Mba'éichapa nde reñeñandu oĩramo imandu'áva nderehe ha nerenóiva nde réra rupi? Añeñandu porã, porque avy'a imandu'a che rérare. Exactamente, claro que sí. Ha upéicharõ, mba'éichapa ere oñeñanduha Jehová nde reipuru jave héra? Porque jajeroviáramo Jehová rérare, sí, ha'e ovy'aiterei avei ñanemandu'áramo hese. Katuete, ajépa. Entonces, Hilda, jaipuru ha jaikuaávo Ñandejára réra, ñadistingui chupe ha'e ha'eha pe Ñandejára guasu ha ipoderosovéva, ha avei jaguerohory chupe. Erekópa alguna duda ko estudiore, Hilda? No, nahániri. Bueno, me alegro entonces. Ikatu jahasa punto 5-pe. Gracias mante, hermanas. Y por ahí te avei consideración, hermana Natasha. La hermana trabajó en el punto 9, eiporu porã umi ta'anga ha videokuéra. Pero mba'éichapa pe organización teocrática ome'ẽ ñandéve heta video? Mba'e propósito orekóva cada video? Bueno, ndaha'éi lo principal el video, sino umi mba'e ñanembo'e el video. Mba'érepa ikatu ja'e upéva? Bueno, porque oreko ko objetivo, ontende ñane persona, la persona umi tapichakuéra nerendúva, ontende ha imandu'a porãve umi mba'e iñimportantevévare. Entonces, eso es lo importante. Mba'e enseñanza oreko peteĩ ta'anga, dibujo, foto, mapa ha umícha. Así que, excelente, hermanas. Muy bien. Muchas gracias. Ko'ág̃a hermanokuéra eh, jajapo ñande última aty. Jaiko cristiano teéicha. Pero ikatu pepu'ãmi upévare péicha, péicha ikatu japurahéi pe purahéi número 126. Kyre'ỹme eñatende ha aaguanta. Hermano Sergio oreko ko parte. Umi mba'e ideprovéchotava congregación-pe. Adelante, hermano. Muy bien, hermanos. Primeramente, ñañepyrũ hag̃ua ko parte, jahechamína mokõi video ojepreparáva ñandéve g̃uarã, ha'e pe Informe del Departamento Mundial de Diseño y Construcción. Jahechamína. En la Argentina y Uruguay, el LDC estuvo muy activo durante este periodo de pandemia. Cuando las circunstancias lo permitieron, se atendieron distintas necesidades. Ñandejára Jehová ha'e pe Mbo'ehára ijojaha'ỹva, upévare ñande jaservíva chupe ñaaprendeseterei voi chugui. Isaías 2.3-pe jatopa ko profesía oñe'ẽva Jehováre. Ha'e oikuaaukáta ñandéve hape, ha jaikóta ha'e oipotaháicha. Moõpa Jehová ñanembo'e? Umi Salón del Réinope. Umi Salón Jehová oipuru ñanerekombo'e hag̃ua. Ko pandémia aja ndaikatúikuri ñañerreuni en persóna, péro pe Comité de Publicación del Cuerpo Gobernante ohecha mba'éichapa ikatu oñemehora pe ambiénte pe Salón del Réinope ñaaprende porãve hag̃ua. Péro mba'épa he'ise oñemehorataha pe ambiénte? Ha mba'ére tekotevẽ ojejapo umi kámbio? Bueno, pe ambiéntepe oike umi mba'e jahecháva, ñahendúva ha mba'éichapa ñañeñandu. Por ehémplo, Salónpe ñande ñaikotevẽ pe ekípo jahecha hag̃ua umi vidéo, ñaikotevẽ lus jalee hag̃ua, ñahendu porã va'erã umi vidéo ha pe diskursántepe, ha avei okomenta jave ñane ermanokuéra. Upearã ñaikotevẽ ekípo de sonído ha umi materiál oikoitéva ani hag̃ua oĩ tyapu ha omehora hag̃ua pe sonído. Avei tekotevẽ ermanokuéra oñeñandu porã, ikatu hag̃uáicha oñekonsentra pe oje'évare. Péa he'ise ñaikotevẽha sílla ikómodo porãva, buena ventilación ha temperatúra oikoitéva. Mba'éichapa ko'ã mba'e oafekta pe traváho de diséño y konstruksiónpe, ko'ýte pe pandémia aja? La majoría umi traváho oñesuspende kuri. Upéva opermiti ñandéve ñaplanea porã umi proyecto pyahu ojejapótava amo gotyove, ojerekóvoma en cuenta umi cambio jahechava'ekue. Por ejemplo ko'ág̃a jaipuru hetave video umi reunionhápe. Hetave ermáno omba'apo umi sukursálpe g̃uarã a distancia. Upéva he'ise ikatuha ojepuruve umi salón entre semanakue. Avei pe pandémia káusare, umi autorida omoĩ hetave léi tekotevẽva jasegi. Ha oĩ avei ótra kósa, tekotevẽ avei ñapensa pe kámbio klimátikore ha mba'épa ikatu jajapo japrotehe hag̃ua pe médio ambiénte. Upévare naiporãmo'ãi ñambopyahúnte umi edifísio tuja jareko'ỹre enkuénta ko'ã mba'e. Pe pandémia ñanembo'e peteĩ tesapirĩme ikatuha okambia la situasión. Upévare umi proyecto ha renovación pyahu ojejapóva oĩva'erã preparado pya'e ojeadapta hag̃ua tekotevẽramo asegún pe necesidad oñepresentáva. Por ejemplo, umi ciudad-háre oĩ heta edificio, ha roheka oĩpa disponible umi lugar ojepuru hag̃uáicha como Salón del Reino. Péicha ikatúta pya'eve ojeprepara umi lugar ñaikotevẽva, ha sa'ive voluntario LDC pegua oñekotevẽta ke la oñemopu'ãtaramo de unoite. Péro mba'épa ojeguereko en cuenta oñembopyahútarõ peteĩ salón? Ojehecha orekópa umi comodidad oñekotevẽva umi ermáno oestudia ha oaprende hag̃ua Jehovágui. Por ejemplo, pe temperatura, ventilación, asiento, luz, ikatúpa oñehendu porã, equipo de audio ha video, ha aislante umi téchope oñemehora hag̃ua pe sonido. Avei ojehecha umi equipo de traducción ikatuha oipuru umi salón isegúro ha ikomodo porãva, omba'apo hag̃ua ndojepurúi jave rreuniorã. Pe pandemia ñanemomandu'a avei iñimportanteha ñañatende ñande salúre ha ñanepotĩ. Umi Salón del Réinope oñemoĩta letréro, umi komodida ha ekípo oñekotevẽva ñanepotĩ hag̃ua ha ani hag̃ua ñamosarambi umi vírus. Katuete jahechasetereíma ko'ã kámbio umi salonkuérape. Péro jaikuaaháicha ojejapo hag̃ua ko múndo tuichakuére, tekotevẽ heta ñamba'apo ha ogueraha tiémpo. Péro Jehová ñanepytyvõ rupi, jasegíta jahecha mba'éichapa oñekumpli la he'íva Isaías 60:17. Upépe he'i, Kóvre rangue aguerúta óro, ha iérro rangue pláta. Umi miles de lugár ojepurúvape ojeadora hag̃ua Jehovápe, ojehecha umi ermáno omba'apo ojejopy hague umi donasión oñeme'ẽva ha mba'eichaitépa peporohayhu. Roagradese ningo peẽme orepy'aite guive peichaite pendeguapo haguére. En la Argentina y Uruguay, el LDC estuvo muy activo durante este periodo de pandemia. Cuando las circunstancias lo permitieron, se atendieron distintas necesidades. Gracias a eso, más viajantes y precursores especiales tuvieron un alojamiento apropiado para continuar con su servicio. Por momentos fue un verdadero desafío cubrir las necesidades que surgían en los salones del reino sin que nadie se vea expuesto al riesgo de contagio. Pero poco a poco, con la guía de Jehová y su organización, se pudieron completar remodelaciones y nuevas construcciones a lo largo y ancho del territorio de la sucursal. Muchos hermanos colaboraron para lograrlo. Esto también implicó comprar nuevas propiedades y vender las que ya no se usarían. En total se concretaron 47 operaciones inmobiliarias en todo este periodo. ¿Cuánto valoramos que tantos hermanos se hayan hecho disponibles para poder alcanzar estos logros? Al enfrentar estos desafíos aprendimos muchas lecciones y nos enseñó nuevas formas de trabajar. Durante todo este tiempo no nos quedamos de brazos cruzados. Tuvimos la oportunidad de probar tecnologías alternativas y esperamos que pronto podamos ver algunas en los salones del reino. Además, nos aseguramos de que nuestros lugares de adoración fueran seguros para cuando nos reencontráramos con nuestros hermanos en las reuniones en persona. Al mismo tiempo, tuvieron lugar proyectos en salones de asambleas. Entre esos estuvo el mayor proyecto atendido por LDC, la remodelación del Salón de Asambleas de Montevideo. Ahora podemos disfrutar un moderno auditorio con un excelente nivel de terminación. También emprendimos un esfuerzo especial para que más hermanos estuvieran mejor entrenados en todas las áreas. Junto con eso, armamos una diversidad de manuales para cada tarea. No nos cabe duda que el LDC no es el mismo después de la pandemia. Hay muchas mejoras que ya se están implementando y muchas más que vienen en camino. Al mismo tiempo, creció la cantidad de salones que necesitan ser atendidos. Tenemos un enorme y apasionante trabajo por delante. ¿Te gustaría saber cómo ser parte del programa del LDC? Es muy fácil. Solo hace falta completar los datos de tu perfil en el sitio jw.org e indicar tu disponibilidad llenando una solicitud en la sección Mis solicitudes. Es bueno tener en cuenta que esto no solo te abrirá la puerta a los proyectos de construcción, sino también una gran cantidad de tareas que atiende el LDC. En medio de estos tiempos desafiantes, el apoyo que recibieron todos estos trabajos demostró que Jehová estuvo bendiciendo este programa. Apreciamos enormemente la excelente disposición de hermanos y hermanas para ofrecer sus fuerzas, habilidades y recursos para esta dinámica obra. Ñandejára Jehová ha'e pe mbo'eha. Ya lo vimos ese. Bueno, gracias Ariel por pasarnos los videos. Así que realmente iporãiterei, ¿no? Entéro mba'e ojejapóva ko tiémpope, ¿no? Entre tantas cosas, ¿no? Para nuestro propio beneficio, ¿no? Porque somos los que disfrutamos de esas instalaciones, ¿no? Así que realmente estamos muy felices al ver este video. Pero ko'ág̃a ñañe'ẽma otra cosa, ¿no? Algo que también se relaciona, ¿no? El tema ñane rembiapo hetákena ko ára pahápe. Bueno, enterovete ñande jaadoráva Jehovápe, ñaĩ convencido jaikoha umi ára pahápe. Ha upéva opa potaitemaha. Upévare iporãta ñakontestáramo ko porandu iñimportantetéva, Mba'épa Jehová oipota jajapo ñaha'arõ aja pe fin? Bueno, jarrepasami mokõi mba'e ha'e oha'arõva ñandehegui. Pe primera cosa, jatopa Primera a los Corintios 15, versículo 58. Katu jaheka ko texto, 15, 58, Primera a los Corintios he'i péicha. Upévare che hermanokuéra ahayhuetéva, pejepytaso mbaretékena ha ani peheja mba'eve penemomýi pende jeroviágui. Ha ko parte he'i, Siémpre pene rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servísiope. Sí, péva la iñimportante, verdad? Siémpre ñane rembiapo heta va'erã ñande Ruvicha servísiope. Péva he'ise umíva apytépe, bueno, japredika meme umi marandu porã. Eso es lo que Jehová espera de nosotros. Sa'ietereíma ningo ofaltáva oguahẽ hag̃ua Jehová ára, verdad? Upévare tekotevẽterei japredika ko'ágã. Jehová he'i peve pe tiempo, pe tembiapo, perdón, opamaha. Ambo'u tiémpopa hemby umi hénte oikuaa hag̃ua Jehová ha Jesúspe. Bueno, upéva ndajaikuaái, verdad? Péro si jaikuaa, noguahẽi aja pe jehasa guasu, entéro umi ipy'aporãva oreko la oportunida Entonces ahora conocer a Jehová, ¿no? Oacepta umi noticia porã ha oñepyrũ oservi Jehovápe. Upévare, ko'ág̃ama ñaipytyvõva'erã umichagua héntepe, ¿no? Ani tarde jepe. Bueno, y en esto es para felicitarlos, hermanos, porque ese es el trabajo que día a día hacemos, ¿no? De encontrar a las personas. Un gran sacrificio muchas veces, ¿no? Ahora por teléfono, pero también, ¿no? Lleva un sacrificio de nuestra parte. Y estamos conscientes del sacrificio que para ustedes representa también. Muchas veces hay cosas que no nos acompañan, como la salud, algún problema, quizás el desánimo, pero de todas formas, allí están nuestros hermanos en la predicación. Así que qué lindo tener en cuenta esto, ¿no? Seguir haciendo todo lo que podamos por dar más en este servicio. Quizás podemos hacer arreglo entre semanas si no llegamos al horario de salida, para ahora poder acompañar a los hermanos en la actividad. Tekotevẽ avei jajapo otra cosa, ñaha'arõ aja pe fin. Ñakumpliva'erã pe mandato jatopáva Hebreos 10, 24 a 25, ¿no? Pe parte paha de versículo 25. Ohechakuaháicha ko texto, jaadoráva'erã Ñandejárape ñane hermano-kuérandi. Upéva jajapo ikatuhápe. Taha'e umi Salón del Reino-pe, jajapoháicha ko'ágã, térã ñande rógape avei, ¿no? Zoom rupive. Por ejemplo, ko este día-pe, ¿no? Hay más o menos 13, 14 hermanos allí en Zoom. Sabemos que hoy fue difícil, ¿verdad? Para muchos llegar, hubo muchas complicaciones, pero nuestros hermanos también están acompañándonos desde sus casas. Así que toiko la oikóva, ñande ndaikatúi jaheja umi reunión jajapóva jaadora hag̃ua Ñandejárape. Ha ko'ýte ko'ágã, ¿no? Jahechávo Ñandejára día hi'ag̃uimbaitemaha. Así que no descuidemos esto, hermanos, tampoco, las reuniones. Aunque quizás estemos enfermos, desde nuestra casa ahora tenemos la posibilidad de conectarnos por Zoom para no perdernos este valiosísimo alimento espiritual. Las reuniones no solo nos enseñan cómo poner en práctica lo que aprendemos acá. Pensemos el tiempo en el que vivimos, ¿no? Satanás ha imundo oñeha'ãmbaite omokangy ñande fe, oipota ñanedesanima. Pero ñane reunionkuéra ñanemokyre'ỹ ha ñanemombarete jasegi hag̃ua jaservi Jehovápe. Upéicharõ che hermanokuéra, oñepyrũ mboyve pe jehasa asy guasu, Jehová oipota ñane rembiapo heta japredika umi notísia porã. Ha avei ñañeha'ãva'erã pono jafalta umi rreunionhápe. Ñañeha'ãramo ñakumpli hag̃ua ko'ã mokõi mba'e, bueno, jaadoráta Jehovápe ha'e oipotaháicha, ha upéicha rupi javy'aitereíta. Gracias, mante, hermano Sergio. La organización ome'ẽva ñandéve la instrucción de pasar estos dos videos. Excelente. Muy bien. Gracias, mante, Sergio, la presentación y el tema. Ko'ág̃a jaseguíta ñandety pe última parte, hermano Joel ojapóta pe estudio del libro Congregación pegua. Adelante. Ñañepyrũta ñahesa'ỹijo ko libro Jaikóta vy'ápe para siempre. Ajépa ko libro jaipurúta hína ñaporombo'e hag̃ua umi tapichakuérape, oñemoag̃ui hag̃ua Jehováre. Péro entéro mbo'ehára ikatupyrýva ikatu hag̃uáicha oporombo'e porã, mba'épa tekotevẽ ojapo raẽ? Bueno, tekotevẽ oikuaa porã pe mba'e ombo'étava, oikuaa porã pe manual oiporútava oporombo'e hag̃ua. Bueno, ko reunión-pe, ko jahesa'ỹijo aja, ko tiempo jahesa'ỹijo aja ko libro, jajapóta hína upéva. Ñañefamiliarizáta ko libro-re ikatu hag̃uáicha ñande ñepyrũrã ñaentende porã ha upéi jaiporu porã ñambo'évo ótrope. Así que pende comentario rupive ikatu peje mba'épa peẽ peaprende ha mba'éichapa ikatu avei jaiporu umi mba'e jahecháva ñande estudio-kuéra ndive, umi tapichakuéra estudiáva ñane ndive. Ko este día ñañepyrũta ñahesa'ỹijo pe lección 1. Mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ? Ha jaleemíta pe introducción ha avei pe párrafo primer porandu. Oleéta ñande ñane hermano Javier Garay. Enterovéva ningo jaikuaase ma'erãpa jaexisti, mba'érepa oĩ sufrimiénto, mba'érepa ñamano ha avei mba'épa oikóta amo gotyove. Hetápe ñandepy'apy avei mba'éichapa ikatu jakuvri ñane nesesida káda diagua ha mba'éichapa ikatu javy'a ñane famíliape. La Biblia oipytyvõma hetaiterei héntepe ombohovái hag̃ua umi porandu iñimportánteva ha avei osolusiona hag̃ua umi provléma káda día oñepresentáva. Ndépa repensa la Biblia ikatuha avei nepytyvõ ndéve? Ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva? La Biblia okontesta ñandéve ko'ã porandu iñimportantetereíva. Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue la vida? Mba'érepa ñaime ko'ápe? Mba'érepa osufri umi hénte inosénte? Mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire? Mba'érepa oĩ hetaite gérra enterovéva jaikoséramo jepe py'aguapýpe? Mba'épa oikóta ñane planétagui? Oñehundítapa? La Biblia ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñainvestiga ko'ã mba'e, ha hetaiterei persóna otopáma umi rrespuésta okonvenséva chupekuéra. Muy bien. Así que peĩ enterovéva invitado, avei umi ñande hermano iba Zoom rupive, he'i haguéicha ñane hermano Sergio heta hína hikuái, ha ikatu hag̃uáicha pohecha che hermanokuéra ikatu pemopu'ã pe manito virtual, porque si no ijetu'úta chéve pohecha hag̃ua. Así que peĩ invitado enterovéva. Porandu ñepyrũrã, primera pregunta, he'i, Ikatúpa la Biblia okontesta ñandéve umi mba'e jaikuaaséva? Ikatúpa ojapo hína upéva? Eh, Lupita, puede ser. O... Sí, hija de Juana. Eh, ikatu, ikatu dice que la Biblia oipytyvõma hetaiterei héntepe ombohovái hag̃ua umi porandu iñimportantevéva ha avei osolusiona hag̃ua umi provléma káda día oñepresentáva. Muy bien. Iporãiterei, hermana, la nde comentario. Gracias, mande. Upeichaite hína, hesakuaitépe. Ha mba'e porandu ojejapóva la hénte jepi ikatu otopa hikuái la Bíbliape. Ikatu ñande ja desperta pe interés jaiporúvo ko porandu, ajépa. Hermana Mimi. Eporandu ke heta jajapo, no? Mba'éichapa oñepyrũ va'ekue la vida, mba'érepa ñaime ko'ápe, mba'érepa osufri umi hénte inocente. Muy bien. Upeichaite. Hermana Fidelina. Ha avei mba'épa oiko ñandehegui ñamano rire, mba'érepa oĩ hetaite gérra enterovéva jaikoséramo jepe py'aguasúpe, py'aguapýpe, perdón. Muy bien. Así que ko'ã porandu hína la ñande ja'e, bueno, ombohovái la Biblia. Hermana Luisita. Bueno, avei oporandu ñandéve mba'épa oikóta ñane planétagui, oñehundítapa. La Biblia ñanemokyre'ỹ ikatu hag̃uáicha ñainvestiga ko'ã mba'e. Ha hetaiterei persóna otopáma umi rrespuésta okonvenséva chupekuéra. Muy bien. Y que ñande jahecha rire ko'ã porandu, mba'épa ikatu ja'e umi estudiántepe? Péicha ikatu hína. Hermana Jerónima. Ha ikatu ja'e chupekuéra la Biblia okontestáta ha imi porandu ha'e oguerekóva, ñande okontesta haguéicha avei. Muy bien, upeichaite. Hermana Sabrina. Ha che personalmente ha'e la persona-pe ha nde, mba'e porandúpa ereko, mba'e reikuaase. Bueno, upe porandu oreko respuesta la Biblia-pe. Ahí está. Péva peteĩ mba'e iporãva ikatu ojejapo ajépa jadesperta hag̃ua pe interés. Kóva nde gustave? Bueno, ko estudio aja oñembohováita nde Bibliaite rupive. Así que katuete péva omokyre'ỹta chupe, porque ñamoñepyrũ hína. Ajépa. Jahechami ko'ág̃a pe segundo porandu. Ikatu jaleemi, por favor? Mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ javy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi? La Bíbliape ikatu jatopa umi konsého iporãvéva. Por ehémplo, ñanembo'e mba'éichapa ikatu javy'a ñane famíliape, omombe'u avei ñandéve mba'épa ikatu jajapo pono ñañekevrantaiterei, ha mba'éichapa ikatu jadisfruta pe traváho otokávagui ñandéve jajapo. Ko puvlikasiónpe ñaaprendéta mba'épa he'i la Biblia umi témare ha hetave mba'ére. A medída ke restudia, rehechakuaáta siertoha la he'íva Segunda Timoteo 3:16, Entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ideprovécho. Muy bien. Gracias, mande Javier. Iporãiterei la nde lectura. Pe porandu mokõiha he'i, Mba'éichapa la Biblia ñanepytyvõ javy'a hag̃ua ko'ág̃ama voi? Hermana Magdalena. Ñandéve que la Biblia-pe jatopa hetaiterei consejo iporãva, no? Por ejemplo, he'i ñanembo'e mba'éichapa ikatu javy'a ñane familia-ndi, omombe'u avei ñande mba'épa ikatu jajapo pono ñañekebrantaiterei ha mba'éichapa jadisfruta pe trabajo otokágui ñandéve jajapo hag̃ua. Así que hetaiterei mba'e ñande ñanepytyvõ ko publicación. Muy bien. Upeichaite, iporãiterei, hermana Magdalena. Hesakuaitépe. Ha mba'éicha ikatu jaiporu hína Segunda Timoteo 3:16? Mba'éicha ikatu jaiporu ko texto. Hermana Fidelina. Timoteo 3:16 he'i que entéro mba'e oĩva Ñandejára Ñe'ẽme ideprovécho. Muy bien, upeichaite. Hermano Francisco. Ha jahechakuaa avei ke ko'ã información ohesa'ỹijóva la Biblia, no? Como ideprovechoiterei, ikatu avei péva jahechauka upe estudiántepe avei ohesa'ỹijo hag̃ua ha onohẽ hag̃ua chugui la ijúgo ja'e porãse g̃uarã. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Mávapa ndovy'aséi? Ajépa, enterovéva ovy'ase. Bueno, rejapo porã hína. Eto ja'e chupe, ajépa, restudia hína la Biblia. Upeichaite. Ha ko recuadro oĩva ápe, opávo ko, ko texto rire, mba'ére iñimportante pe he'íva pype. Hermana Natalín. Nepytyvõ jaexplika porã pe estudiante ke pe lívro ndaha'éi ke orreemplasa la Bíbliagui, sino ke ko lívro rupive ikatu ñantende la he'íva la Bíbliagui. Así ke ñanemokyre'ỹ umi estudiante reheka hag̃ua umi texto ha rehecha hag̃ua mba'éichapa umíva omopyenda entéro mba'e reaprendéva. Muy bien, upeichaite. Sapy'ánte la gente he'i, bueno, hikuái ogueru ibiblia, he'i. Pero péva ndaha'éi la Biblia. Ajépa, hete peteĩ manual ikatu hag̃uáicha ñantende porãve umi mba'e oĩva la Biblia. Entonces, ikatu pe tapicha oentende porãve. Ñanemandu'áke ápe ñañepyrũ hína. Sa'i conocimiento oguereko hína hikuái. Así que ñande jaaclara. Upéi, pe otra, pe segunda parte, ejepy'amongetami. Ejepy'amongetamína. Bueno, upépe jahecháta mba'éichapa la Biblia oipytyvõma heta héntepe, mba'éichapa ikatu jadisfruta pe lectura de la Biblia-gui, mba'érepa iñimportánte álgien oipytyvõ pe tapichápe oentende hag̃ua pe ombo'éva, ajépa. Ha upearã ikatu jahecha peteĩ video, ajépa, ñepyrũrã, no, perdón, nañaitĩ ñag̃uahẽ pe video, jalee Salmo 119, 105, ha upéi ñañemongeta hese. Salmo 119, 105, hermana Cristina. Ñandejára, ne ñe'ẽ ningo peteĩ lámpara chegiáva aguata porã hag̃ua, ha peteĩ lus ohesapéva che rape. Muy bien. Upéi iporãiterei ne lectura, Cristina. Pe punto 3 he'i la Biblia ikatu ñandegia porã. Ha mba'épa ñanembo'e ko texto olee va'ekue ñane hermana Cristina? Hermana Juanita. Bueno, he'iháicha ko téxtope, no? He'i ke ojoguaha peteĩ linterna ohesape porãvape. Pórke pe linterna pyhare pytũmimbíramo ñasẽ pe lintérnare ja ñahesa'ỹijo moõpa ñapyrũta ajépa ponóike jajeperhudika, pono japyrũ algunas kósa ñanelastimáre. Ha upéicha avei, pe Biblia ñandehesape'a ikatu hag̃uáicha jadesidi porã entéro mba'e ñande rekovépe ikatu hag̃uáicha oho porã ñandéve. Upévare ombojoja pe linterna ohesape porãvare. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei, Juanita. Hermano Javier. Jaikuaáke ñaimérõ pytũmbýpe, por ejemplo, ndajahechái ha jajepoyvy. Entonces, jetu'u péicha jatopa hag̃ua la jahekáva, no? Entonces, avei he'i he'iháicha ko'ápe pe Salmo, que la Biblia justamente ha'e pe linterna, pe medio Jehová oipurúva ohechauka porã hag̃ua ñandéve, ombohesape hag̃ua ñandéve ñande, ñande rape térã pe ñaimehápe. Entonces pe estudiante katuete osegíramo la Biblia he'íva, katuete otopáta ha la ohekáva. Muy bien, upeichaite, Javier, iporãiterei. Ha mba'épa ikatu, mba'éichapa ikatu jaiporu hína ko ta'anga? Ta'anga oĩva ápe. Mba'éicha ideprovécho. Hermana Débora. Ahí va el otro. Bueno, ko ta'anga ohechauka mba'éichapa ko kuimba'e ohecha porã, no? Eh, ohamoĩ pe linterna pe tape oiporavótava, ikatu haguáicha no, eh, eh, ani hagua ho'a. Así que ha upéicha ogia chupe, no? Pe luz. Ha upéicha avei la Biblia ñanepytyvõ ome'ẽ ñandéve guía, consejo porãva, ára ha ára ha avei amo gotyove guarã. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Así que péicha hína ikatu jaaprovecha porã hína ko ta'anga jepa jajapo pe estudio. Ha pe punto 4 he'i la Biblia ikatu orresponde umi mba'e jaikuaaséva. Ha pe jahecháta, ko'ág̃a si jahecháta peteĩ video ohechaukáva mba'éichapa oipytyvõ va'ekue tapichakuérape la Biblia. Jahechamína. Che ymaite guive aikose va'ekue la profesóraramo. Péro chegustaitereíramo jepe la ajapóva, ha'etévaicha álgo ofaltáva chéve. Ahechámi va'erã umi mitã diskapasitádope ha oĩ hikuái péicha ndojapóiramo jepe mba'eve ivaíva, onasénte hikuái upéicha. Che apensámi, ko'ã mba'e ningo naisentídoi, pórke Ñandejára ningo ñanderayhueterei. Aikuaa porã ha'e ikatuha osolusiona umi provléma, péro nantendéi mba'érepa ndojapói mba'eve. Peteĩ vuéltape peteĩ che alúmna okontestapaite chéve opa mba'e aikuaaséva guive. Ha'e he'i chéve, Nde reikuaa che ha'eha testígo de Jehová, ajépa? Reikuaasevépa umi testígope? Ha che ha'e, Si, aikuaase. Upémarõ ha'e chupe, Mba'ére piko nderehói peteĩ día ógape ha eñe'ẽve chéve umi testígo de Jehováre? Ha'e oho pe ótra semánape ha che aguapy ahendu la chembo'eséva. Ohechauka chéve mba'éichapa ikatu atopa che Bibliaitépe umi mba'e aretéma aikuaase va'ekue. 25 áño pukukuére añeporandu va'ekue heta mba'e, ha upérõ sapy'aitépe oñembohovaipaite chéve umíva uno a uno. Upéva chesorprendeterei. Ha ahechakuaa la Biblia ombohovái porãitereiha umi mba'e aikuaaséva. Muy bien, gracias por el video. Según pe video, mba'e mba'épa oikuaase ra'e pe kuñakarai? Jahechávo pe video. Eh, hermana Mimi. Oikuaase va'ekue mba'érepa pe mitã pe mitã onase va'ekue con dificultad, no? Así que he'i que mba'érepa Ñandejára ndojapói mba'eve. Upévare ha'e oñeporandu va'ekue heta año. Muy bien. Upeichaite. Ha mba'éichapa ijestudio de la Biblia oipytyvõ chupe? Eh, hermana Kiara. Oaprende ha'e voi oheka ibíbliape umi respuesta. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei. Hermana eh, Juanita. Avei ha'e pe eskuélape no oĩkuri peteĩ testigo de Jehová ha ha'e ohecha pe mitã discapacitado mba'éichapa osufri. Ha mba'érepa, pórke ha'éngo ndojapói mba'eve ivaía, péro lomímonte osufri. Ha mba'érepa Ñandejára ndojapói mba'eve, no? Ha ha'e pe iñalúna ombohovái chupe. Biblia rupive ha'e ohechauka chupe la ombohovái chupe umi porandu ha'e ojapóva, no? Ha upéicha ha'e oikuaa la mba'éicha rupípa umi mba'e oiko. Así que ombohovaipaite chupe pe testigo de Jehová he'írõ guare chupe ha'e nde reikuaa che testigo de Jehovaha ajépa ha ohechauka chupe Biblia rupive la respuesta. Muy bien. Upeichaite. Iporãiterei Juanita. Eh, hermano Javier. Ha he'iháicha pe videópe ko mbo'ehára no que 25 áñore oiko he'i kuaase mba'épa he'i otopase la respuesta. Entonces upe año opensa mba'eichaitépepa umi hénte no ikatu oreko ipy'apýpe no heta mba'e ikatúva ko'ág̃a ijetu'úva chupekuéra no ipohýiva o he'iháicha castellano-pe incrustada no. Entonces ko'ã mba'e jahecha que la Biblia rupive ñande siempre jaipurúramo la Biblia katuete taha'e taha'e pe edad orekóva pe estudiante ikatúta ko'ág̃a otopa pe respuesta iporãvéva. Muy bien, upeichaite, Javier. Iporãiterei. Eh, hermana Luisa. Ko maestra he'i akue que ha'e durante 25 años oñeporandu upéi umi pregunta ha pe iñalumna ibibliaite rupive ombohovái chupe ha he'i la pe oguerekora'e hína pe ibibliape ha ha'e ndoikuaáiva. Así que iñimportanteterei la pero upearã otopára pe maestra katupyry la ikatu hag̃uáicha opytu'u chupe. Muy bien, upeichaite. Gracias, mande Luisa. Familia Espínola. Sí, ha iñimportante ajépa ñantende ko mba'e, porque iñimportante pe estudio yvate, pe estudio seglar ajépa. Pero jahechakuaa que ko profesora heta tiempo oestudia oiko hag̃ua maestra, ha upéicharamo jepe ndorekói pe entendimiento ontende hag̃ua umi problema mba'érepa oiko. Pero upéi oñepyrũramo oestudia la Biblia, hesakãmbaite chupe umi mba'e ha'e oikuaaséva. Entonces upéva orresalta avei ñande peteĩ mba'e iñimportánteva, ajépa. Heta veces ñande testigo de Jehová ñamokyre'ỹ ñande familia-pe oprogresa hag̃ua en sentido espiritual, ajépa. Ha péva ohechauka ñandéve que ojapóramo hikuái péicha, ndoperdeiha mba'evete asy. Muy bien. Y por ahí te líder la de comentario. Gracias, man. Jaleemína ko'ág̃a Mateo capítulo 7, versículo 7. Mateo 7, 7, mávapa oleese. Hermana Hilda. Pesegi pejerure ha oñeme'ẽta peẽme, pesegi peheka ha petopáta, pesegi pembota pe okẽ ha ojeavríta peẽme. Muy bien. Mba'épa ñaaprende ko téxtogui? Mba'érepa oĩ ko téxto ápe ikatu hag̃uáicha jaiporu? Hermana Cristina. Bueno, este texto me parece que es muy bueno para estimular a la persona que está estudiando, ¿no? Que siga haciéndolo porque a medida que vaya esforzándose en comprender lo que la Biblia dice, se le va a abrir el entendimiento, va a entender el porqué de las preguntas que tiene, una a una, como decía la hermana del video, ¿no? Una a una se le fueron respondiendo todas. Muy bien, exactamente, iporãiterei. Ha avei mba'épa oipytyvõta chupe oguereko hag̃ua. Pues sapy'ánte nontendemo'ãi pya'e, ajépa? No va a ser rápido, de una va a aprender todo. Sino mba'éicha oguereko hag̃ua. Hermana Débora. Ha ko texto he'i mbohapy vése pesegi. Así que upéva he'ise que oñe ñañeha'ãmbaite va'erã, no? Jatopa umi respuesta la Biblia-pe. Ha upéva ikatu jaguereko pe vy'a he'íva al principio. Ahí está. Upeichaite. Iporãiterei. Hermana Jerónima había levantado. Ha justamente he'i ei pe okẽ ojeavríta, mba'épa upe osignifica? Pe persona mente ojeavríta osegírõ opersegi pe Ñandejára ñe'ẽ he'íva. Muy bien, excelente. Pe punto 5 he'i, nde ikatu redisfruta releévo la Biblia. Ko parte, mba'épa omokyre'ỹta? Ma'erãpa oservi? Omokyre'ỹ hag̃ua mba'épepa umi estudiántepe. Ha avei ñandéve, ajépa, pues iñimportánte enterovévape g̃uarã. Elvis. Jalee hag̃ua la Biblia ha ikatu hag̃uáicha jaaprendeve. Muy bien, excelente. Upévare jahechami peteĩ video. Sapy'ánte ijetu'u chéve la alee hag̃ua pórke alrevepá antende la kósa, ha upévare la legálmente ndaleeséi. Ndaikuaái, chéve ndachegustái la lectura, pya'eterei chemongaigue. Che atu cualquier cosa la ajedistrae. Legálmente ajobliga'i va'erã alee hag̃ua pórke oĩ hetave otra kósa ajaposevéva. Ndachegustáirõ jepe la lectura, la Biblia si aleese, pórke idiferentete voi umi ótro lívrogui. Ovale la pena la esfuerzo. Oĩ algúno opensáva la Biblia ohasámaha de móda. Péro reinvestigárõ, reaprende hetaitereive mba'e, ha upéi igustoiterei. La Biblia chepytyvõ apensa raẽ hag̃ua añe'ẽ mboyve. Ko'ág̃a ajepy'apyve umi ótrore, aporandu chupekuéra mba'éichapa oĩ ha añeha'ã aipytyvõ chupekuéra. La Biblia chepytyvõma amehora hag̃ua heta mba'épe. La aleéva káda día, siémpre chemokyre'ỹ. Chéve chegustaiterei umi salmo, pórke chéverõ g̃uarã ifasileterei ñantende la he'íva upépe, ha iñinteresanteterei avei la he'íva. Ore imitãvape ifásil roike jw.org-pe ha rodeskarga upégui diferénte versión de la Biblia. Ikatu eskrivi peteĩ versíkulo ndegustáva ha upépe osẽtama ndéve hetaiterei informasión oñe'ẽvéva upe versíkulore. Ótra kósa chegustaitereíva avei ha'e umi vidéo pyahu, pórke oexplika káda lívro de la Biblia, espesífikamente pe releeséva hína. Hi'arive ni ndaipukúi, dos o tres minúto rupínte. Ha upépe rehecháma hetaiterei detálle upe lívrogui, ha upéva tuichaiterei nepytyvõ. Aheka la Bíbliape umi mba'e chegustavéva ha alee upéva. Añeha'ã aheka umi téma chegustátava ha apensáva ikatuha chepytyvõ. Ajapóvo upéva, adisfrutave aleévo la Biblia. La Biblia he'íva ningo ideprovechoiterei, hi'arive ñanepytyvõ javy'a hag̃ua. Ha pe aima piko mba'e aipotave. Gracias por la idea. Jahecha rire ko video. Según pe video, mba'épa opensa umi mitãrusu ha mitãkuña pe lectura-re? Mba'épa opensa hikuái? Eh, Mirna. Ha, ha primerorã opensa con la lectura de que algunos oaburri chupekuéra, algunos katu nontendéi voi la oleéva, he'i ontende al revepa, ha heta katu oĩ ja ndogustáiva voi chupe. Muy bien, upeichaite. Heta opensa péva la lectura-re. Iporãiterei, Mirna. Hermana Roxana. Avei ijetu'u chupekuéra porque heta mba'e ojedistrae ha avei oĩ heta mba'e igustovéva ojapose olee rangue. Muy bien, upeichaite. Oiko ajépa ko'ã mba'e? Ikatu oiko ñane estudiántere ha avei ikatu voi oiko ñanderehe, ajépa ko mba'e. Péro ápe he'i, la majoría ndogustáiramo jepe la lectura, mba'érepa idiferénte chupekuéra g̃uarã la Biblia? Mba'érepa idiferénte? Familia Espínola? Sí, idiferente chupekuéra g̃uarã porque enterovévante oipytyvõ chupekuéra. Ya, por ejemplo, peteĩpe oipytyvõ opensa raẽ hag̃ua peteĩ mba'e he'i mboyve, ajépa. Ha ótro katu ojepy'apyve hag̃ua hapicháre, ha ótro katu omehora hag̃ua heta mba'épe, ha avei omokyre'ỹ chupekuéra, ajépa, ikatu hag̃ua che katupyryve hembiapópe. Entonces, o, ijetu'úramo jepe la Biblia, olee hag̃ua, olee rire, ohechaike la, ajépa, la efecto, ha iporã memete. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Ha mba'e resultado ogueru jaleéramo la Biblia? Jalee, jajepy'amongeta, ñamoĩ en práctica. Eh, Francisco. Jahecha pe vidéope mba'éichapa umi mitãrusu he'i ke ko'ág̃a oñepyrũ opensa porãve ha oñepyrũ ko'ág̃a ohecha de otra forma, no? Por ejemplo, umi información oĩva pype. Ñandéve ikatu la misma kósante avei. Jaleéramo la Biblia ko'ág̃a ikatu upéva ñanemoag̃uive Jehováre ha, por ejemplo, ikatu ñapensa ánte ke ñañe'ẽ térã ñahendu kuaave. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Ha avei la Biblia jaleéramo ha ñamoĩramo en práctica katuete ñanembovy'áta. Ajépa, upéva ñande rekovépe. Jaleemína eh, Romanos 15, 4. Jahecháta mba'épa, mba'épepa ñandepytyvõ hína la Biblia. Romanos 15, 4. Eh, hermano Gabriel. Entéro mba'e ojeskrivi va'ekue yma Ñandejára Ñe'ẽme ojeskrivi ñanerekombo'e hag̃ua. Ñandejára Ñe'ẽ ñanekonsola ha ñanepytyvõ ñaaguanta hag̃ua, ha upéva ome'ẽ ñandéve esperánsa. Muy bien. Upeichaite. Ha mba'eichagua esperánsapa ome'ẽ la Biblia? Ikatúva enterove ñanekonsola, ajépa. Eh, hermana Luisa. Esperanza, ko'ág̃ama voi jaguereko hína ko mba'éichapa javivi hermano-kuérandi ha upéi para el futuro, upéva la iñimportantetereíva. Muy bien. Excelente. Hermana Débora. Claro, peteĩ esperanza añetéva, ¿no? Porque ndaha'éi peteĩ fantasía o sueño, sino que peteĩ esperanza oúva Ñandejára, Ñandejára voi Así que ikatu jagueroviáke oñekumplíta katuete. Exactamente. Muy bien. Ah, por ejemplo, mba'épa ikatu ñaporandu chupe pe estudiántepe. Por ejemplo, ikatu hag̃uáicha ha'e oikuaaseve. Mba'e esperanza-pa ha'e ohechaseve. Por ejemplo, esperanza de la resurrección, esperanza que nañanderasymo'ãvéima, avei pe esperanza que ikatúta opáta mboriahu, opáta gente omanóva ñembyahýigui. Ko'ã mba'e ikatu ñande ñamenciona chupekuéra, hag̃uáicha ha'ekuéra oentende mba'épa la la Biblia ñanembo'éva hína. Familia Agüero, Gladys. Y qué lindo que es, porque che, por ejemplo, che esperanza de ver de nuevo a mi familia, ¿no? A mi gente que ya no tengo, y me aferro a eso. Qué linda esperanza que solamente Jehová nos da esa esperanza y aferrarnos a esa gran esperanza que nadie te la va a dar, ¿no? Que ni un político, ni nadie, que solamente Jehová te da esa fortaleza y ese amor y esa fe para seguir a esa gran esperanza que creo que todos estamos contando los días y las horas que llegue ese momento, ¿no? Ahí está. Iporãiterei, Gladys. Gracias, mane. Peichaite hína. Pe punto 6, he'i, ejerure alguien tanepytyvõ rentende hag̃ua la Biblia. Así que, mba'ére iñimportante ko mba'e? O jaestudia o estudia alguien ndi, la gente. Hermano Francisco. La multitud de consejeros hay logro oje'éango. Ha peichaite, porque ko'ág̃a ñane, o sea, angete jahecha peteĩ video-pe kuri mba'éichapa pe profesora he'i que oĩ información ha'e nontende porãiva kuri. Pero ko'ág̃a oñemohesa'ỹijo rupi chupe hikuái, como que oñepyrũ oñepy'amongeta. Ñande upéicha avei la Biblia-pe jaestudiánte ramo sin que ñañepy'amongeta, sin que ñanepytyvõ hikuái, hasy lento ñantende porã hag̃ua. Upéicha avei ko'ág̃a ñane estudiantekuéra oiméne oñeñandu upéicha avei, upévare iñepytyvõramo chupekuéra oipurukuaa hag̃ua térã oheka hag̃ua umi información oikuaaséva hikuái la Biblia-pe, péicha ikatúta iñepytyvõ chupekuéra oreko hag̃ua peteĩ esperanza iporãva. Muy bien, upeichaite. Jaleemína Hechos 8, 26 al 31. Mávapa oleese? Hechos capítulo 8, 26 al 31. Eh, hermano Javier. He'i, Péro Jehová ánhel oñe'ẽ Felípepe ha he'i, Epu'ã ha tereho sur gotyo, pe tape ovaheávape Jerusaléngui Gázape. Upévo ha'e opu'ã, oho ha otopa peteĩ ofisiál etíope omanda guasúvare, ha'e ningo peteĩ kuimba'e orekóva autorida ha oservíva Candécepe, ha'éva umi etíope rréina. Ha ikárgope oĩ va'ekue kompletoite pe rréina tesóro, ha'e ningo ou kuri Jerusalénpe oadora hag̃ua Ñandejárape. Ha oho jeývo hetãme, oguapy ikárrope ha hatã olee ohóvo proféta Isaías oskrivi va'ekue. Upémarõ pe espíritu sánto he'i Felípepe, Tereho eñemboja pe kárro rehe. Felipe odipara pe kárro ykére ha ohendu chupe oleeha proféta Isaías oskrivi va'ekue, ha he'i chupe, Nde piko rentendepa hína upe releéva? Ha'e he'i chupe, Ha mba'éicha piko antendéta ndaipóriramo avave omyesakãva'erã chéve? Upémarõ ojerure asy Felípepe ojupi hag̃ua ikárrope ha oguapy hendive. Muy bien, iporãiterei Javier la nde lectura. Entonces, mba'éichapa ikatu ñantende la Biblia he'íva? Según contexto, por ejemplo, principalmente versículo 30 a 31. Eh, hermana Mimi. Bueno, jahecha haguéicha ko'ápe no, oĩ, oĩ uno que olee va'ekue profeta Isaías oescribi va'ekue, no, pero ha'e olee pero no entendéi. Upévare pe ángel he'i Felípepe, no, ha ha'e oñemboja pe cárrope ha oporandu chupe, ha'épa oikuaa la olee va'ekue. Pero he'i chupe ani porque, o sea, alguien oexplicaron chupe. Ha upéicha oĩ ñande, no? Ndaikatúi jaikuaa, ndajaikuaáramo jaheka va'erã alguien ñanembo'e hag̃ua. Muy bien. Upeichaite. Hermana Cristina. La Biblia oreko heta parte difícil oentende hag̃ua, no? Upévare hace falta que otro que ya la estudió más tiempo y conoce mejor, oipytyvõ umi estudiante pyahu. Muy bien. Upeichaite. Ha ikatu jaipuru hína pe ta'anga jahechauka hag̃ua chupekuéra upéva, ajépa. Upépe odescribi porã hína pe texto, ajépa. Ha upéi oĩ ápe peteĩ recuadro he'íra oĩramo he'íva, Naikuéntai restudia la Biblia, reperde rei ne tiempo. Entonces, mba'éichapa ñande ikatu ñaipytyvõ oje'éramo péva ñande estudiántepe? Ñamombe'u ñande estudiante he'i, bueno, he'íkuri chéve che sy, che túa, che ména o che rembireko ko mba'e, aperdeha che tiempo. Mba'éta, mba'épa nde eréta chupe? Hermana Sabrina. Si katu ñaporandu chupe, no? He'iháicha kuápe mba'épa errespondéne chupe ha mba'érepa. Bueno, la persona ikatu omombe'u ñandéve si realmente alguno ihentekuéragui eh, he'i upéva chupe, no? Ha inclusive ikatu ja'e chupe, pero mba'érepa nde ikatu ere ke nahániri, ke ndaha'éi upéicha, ndaha'éi pérdida de tiempo la Biblia, no? Mba'épa nde reexperimenta hína nde rekovépe, no? Mba'érepa ideprovécho la Biblia ndéve g̃uarã, no? Entonces la persona ikatu omombe'u mba'éicha oñandu. Muy bien, upeichaite. Iporãiterei. Jahechamína ko'ág̃a pe eh, resumen. Entonces, mba'erãpa ideprovécho umi consejo oĩva la Bíbliape? Ñamohu'ãma hína, ajépa? Ha jaikuaase, opytáta oñantendépa hína ko parte. Hermana Micaela. Ha he'ihápe, no? Umi consejo oĩva la Bíbliape ñanepytyvõ ko'ág̃ama voi ombohovái ñandéve umi pregunta iñimportantevéva ha ome'ẽ ñandéve consuelo ha esperanza. Y bueno, esto resumen un poco también las razones, ¿no? por las que la, la, la persona que está estudiando no deje de estudiar. Entonces todo está relacionado una cosa con la otra, ¿no? De hacerle ver que esto es muy importante porque va a saber las preguntas importantes que se vio en el principio del párrafo, ¿no? Muy bien. Upeichaite. Pe repaso, oguereko mbohapy porandu. Mba'eichagua konséhopa ikatu jatopa la Bíbliape? Mba'eichagua konsého. Hermana Débora. Y consejo iporãva, no? Siempre osẽ porãta jajapóramo. Ha jahecha, por ejemplo, familia ovy'a haguã, ani haguã ñanekebrantaiterei, térã jadisfruta ñande trabajo. Entero ñande rekovépe guarã la Biblia ikatu ñanepytyvõ. Muy bien. Pe segundo porandu, mba'eichagua pregúntapa orresponde la Biblia? Hermano Sergio. Claro, entero pregunta jarekóva la Biblia katuete ñambohováita. Muy bien. Upeichaite. Hermana Sabrina. Sí, por ejemplo, mba'érapa jaexisti, no? Mba'e sentido oreko la vida, mba'érepa ñamano, mba'épa oiko ñamano rire, mba'épa oikóta amo gotyove g̃uarã avei, o hetave avei. Ahí está. Y acá nuevamente la última pregunta personal, ¿no? Mba'épa, mba'e mba'épa nde reikuaase la Biblia. Ajépa. Importante avei ko mba'e, porque jahehaguéicha ndaha'evéima ymaguare, ymaguaréicha la estudio. Ko'ág̃a ha'e peteĩ conversación, ajépa. Ha jaikuaase mba'épa ha'e opensa. Avei ikatu ñamokyre'ỹ chupe oguereko hag̃ua meta, por ejemplo, ojeprepara hag̃ua pe otra semana-pe g̃uarã. Avei ambue meta ha'e oaprende va'ekue ko estudio-pe oanota hag̃ua, ajépa ko'ápe. Ha avei oinvestigave hag̃ua, ajépa. Así que ápe oĩ heta tema, ko'ág̃a nañanetiempovéima, pero ikatúva jaiporu avei ñande ñane investigación-pe, jajepreparávo, ajépa hína, ha avei hikuái ikatu hag̃uáicha oprofundisamieve. Así que gracias mande che hermano-kuéra, iporãiterei la pende comentario. Jaagradece enterovépe umi comentario jajapo haguére ha umi asignación iporãva hermano-kuéra. Abigail oipytyvõ Davídpe ani hag̃ua oñevenga ha pono ojuka chupekuéra. Primera de Samuel he'i hese iporã, iñarandu, ijokyha térã peteĩ kuña iñakãguapýva ningo. Iporãite avei umi video ha umi mba'e ideprovéchotava kongregasiónpe. Excelente los videos. Semana oúva jaleéta Primera de Samuel, capítulo 27, 28 ha 29. Primera de Samuel, capítulo 27, jatopa David ojapova'ekue rey Aquís renondépe. Pero mba'e información iporãva oreko ko capítulo ñandéve guarã? Ñapensamíntena, che hermano-kuéra. Año 1976 guive, 1982 guive, pe gobierno militar acá en la Argentina oprohibi ñandehegui jaservi Jehovápe. Pero ikatu en el futuro ojapo umi autoridad ojapo upéva también. Ha ojerure ñandéve información oikuaa hag̃ua ñane hermanokuéra ojapóva. Péicha jave ikuentave nakirirĩnte ani hag̃ua jarriesga ñane hermanokuérape. Avei hermanokuéra, la semana que viene jahecháta peteĩ video. Ha'ekuéra ifiel opersegi mbaretéramo jepe. Y ombohovái ko'ã porandu, Mba'épa ñaaprende umi hermano oikova'ekuégui Alemania názipe? Mba'e ehémplopa oheja ñandéve umi hermano oikova'ekue Rúsiape ha pe Unión Soviética poguýpe? Muy bien, hermano-kuéra. Jajapysaka porã umi información ome'ẽta Jehová pe próxima reunión rupive. Ko'ág̃a, hermano-kuéra, ikatu pepu'ãmi ha avei enterovépe ikatu japurahéi Jehovápe peteĩ kántiko. Número 98. Ñandejára Ñe'ẽ ojehai ijespíritu rupive. Upe rire ermáno Ariel ojapóta pe ñembo'e. Ñandejára. Querido Padre Jehová que estás en los santos cielos, estamos muy agradecidos, Jehová, por habernos permitido servirnos de tu mesa. Hoy hemos recibido consejos sabios, Jehová. Nos gustaría tener la humildad de David, la sensatez de Abigail, Jehová. Por eso pedimos la guía de tu Espíritu Santo para poder poner todo esto en práctica. Y nos reconforta, Jehová, el ver cómo tu organización sigue adelante, sigue buscando las mejoras para que nosotros podamos aprovecharnos al máximo de las reuniones. Y también, Jehová, el haber escuchado a nuestros hermanos dar sus comentarios mediante el Zoom, también nos fortalece. Agradecemos todos los arreglos que nos brinda Jehová para nuestro beneficio y también los recordatorios, Jehová, de estar siempre en las reuniones, aprovechándonos de ellas, el recordarnos cuán importante es predicar, Jehová. Sabemos que de esto, en un futuro muy lejano, puede llegar a depender nuestra vida, Jehová. Esto nos ayuda a fortalecernos en sentido espiritual y a poder sobrellevar cualquier situación que nos sobrevenga. Pedimos que siempre se haga tu voluntad. Dejamos todo en tus manos y te rogamos que sigas bendiciendo a la congregación Guernica Guaraní. Te rogamos un perdón porque cometemos errores y falta y llegamos hasta ti no por mérito propio, sino mediante aquel que entregó su vida en favor de nosotros, tu Hijo amado Cristo Jesús. En Él te agradecemos todo y te decimos amén, Jehová.